ปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นรวมทั้งพยาธิระบาดแม้นยังสืบต่อเป็นภัยคมคูต่อประชาคมโลกการพัฒนาต่างๆจะสามารถเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทุกคนนั้นปลอดภัยฉะนั้นการลดผ่อนความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติจึงเป็นเวียกงานหลักที่สำคัญขององค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาที่ได้สวมใส่ในเวียกงานการลดผ่อนความเสี่ยงจากภัยพิบัติทางธรรมชาติการคุ้มครองความเสี่ยงและการบรรเทาจากผลกระทบดังกล่าว Whatever programs we do, we work with central government, but also with provinces and with communities to make sure that they are aware of what disasters may happen, but also what it is that they can do to make sure that these disasters don't affect them very negatively. So when we are prepared, when we know that a flood may come, when the government and national authorities tell us that the water levels are rising or that typhoon is coming our way, then the population is forewarned and can take protective measures, can take their animals into safe spaces and bring themselves to safe spaces. When we are doing this type of work, we very much focus also on making sure that it is not only the population at large, but that we look at what are the needs of women, what are the needs of children, and what are the needs of disabled people, and how do they react differently in case a disaster strikes. So a disaster is only a disaster when we are not prepared. But when we are prepared, we can reduce the loss of lives and the loss of livelihoods. สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงสมควรจากภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สาเหตุมาจากสภาพการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศซึ่งนับแต่ปี 2000 เป็นต้นมามีเหตุการณ์ภัยพิบัติเกิดขึ้นทุกๆปีและมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นสร้างผลกระทบและความเสียหายหลวงหลายต่อสุขภาพชีวิตทรัพย์สินเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมของประเทศต่อกับสภาพการดังกล่าวรัฐบาลต้องได้นำใช้งบประมาณหลวงหลายเข้าในการแก้ไขทั้งระยะฉุกเฉินและฟื้นฟูคืนหลังภัยพิบัติรวมทั้งการประกอบส่วนสนับสนุนของบรรดาประเทศเพื่อนมิตรอาเซียนองค์การจัดตั้งสากลและสังคมเข้าในการช่วยเหลือฟื้นฟูชีวิตการเป็นอยู่เศรษฐกิจและพื้นฐานโครงสร้างที่จำเป็นให้กลับคืนสู่สภาพปกติ UNDP has supported the government of Lao PDR and especially the National Disaster Management Office over many years. One of the most recent successes that I think we can claim with other partners has been the passing of the law on disaster management, which is now being disseminated across the provinces and into the communities. Another element that I think we could be proud of has been the training of government officials in the PDNA, Post-Disaster Needs Assessment, which we conducted following the floods in Atapu. And now several of these trainees have participated in the post-disaster needs assessment of the floods in Sayaburi. การลดผ่อนภัยพิบัติทางธรรมชาติและการคุ้มครองภัยพิบัติแม่นหนึ่งในเวียกงานที่ได้ถือกำหนดไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติครั้งที่ 9ซึ่งสิ่งดังกล่าวก็แม่นหนึ่งหน้าเวียกที่ได้กำหนดไว้ในแผนขอบเขตเวียกงานการร่วมมือเพื่อพัฒนาแบบยืนยงขององค์การสหประชาชาติในสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวโดยการสนับสนุนให้แก่หน่วยงานรัฐบาลผู้ที่มีสิทธิอำนาจในการเจรจาและจะตั้งแผนยุทธศาสตร์แห่งการคุ้มครองความเสี่ยงจากภัยพิบัติก็แสดงให้เห็นว่าองค์การสหประชาชาติเพื่อการพัฒนาก็เป็นหนึ่งในการประกอบส่วนทั้งในการจะตั้งปฏิบัติแผนงานเส้นใดก็คือแผนงานของอาเซียนที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวได้ร่วมลงนามผ่านมา Definitely. UNDP and many of our agency colleagues in the UN system are very much committed to working with the government of Lao PDR as well as the population of Lao PDR to mitigate disasters. We know that climate change is here. We know that climate change is going to impact and create several more disasters in the years to come. We have to work together hand in hand with the people in Laos, with the government of Lao PDR, but with the international community to also make sure that we mitigate any possible disasters here in the country. Lao PDR is not one of the main contributors to climate change, not one of the main contributors to global warming,
but it very much is affected by it. We see it in the heavy rains, in the floods, in the landslides, and therefore also in the loss of life. And we will be here with the people of Lao PDR to make sure that we reduce the risks as much as we can with the government of Lao PDR to make countries safe and sustainable for future generations to come.